Char chimprise kachikimo along government atum kesung kephovek atum aphan rap nangji pusi ASDC asong atum kehang. Munus Ronghang arta 13 hem kacheleledet ajok apei apo atum kachiri. Donrap aterang atum pen ok keparhi kachepate kepaman ponji aphan chesik chedang pon. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi pini abirta angton pen arjupon ik tha. 2005 aningkan Phre niphai 17 arni Dimasa Hile ke-ot asong lapen Karbi Hile ke-ot asong atum angbong kopi kosonne kachelang un-e ajok laso ahut Jirikindeng ahavar char chimprisek along Dimasa Hile ke-ot asong atum Karbi Anglong Autonomous Council bus aphan tengkheng dunsi kedo-an Karbi aphan bang 42 aphan hile amu lapen kethu pen apran endetlo halabangso ahut. Lasi pining an ningkan 19 an plengtanglo. Bangso kesung adai kavepin pen apran kedam nang arat aphan ahem asor atum aphan isi government pen kerap pipon nangji pusi ASDC rat chari asong atum kehang padoponlo pusi pherangke amei kangni along ASDC meiphu Chandrakanta Terang pen ningjepon. Police station under lo, kasi adap aphrangsi, monit atum, Ohomia atum pulo pu ati nikha pu. Halaso ahutsi, Jirikindeng pen dak Diphu along vangbom abus along vangsi, chesong dundutlo, attack dundutlo, lapen tengkheng dundutlo, tengkheng dundut pen bus ihum a passenger atum aphan ke hadak masi akereng masi pathilaplo. Lason dolo. Aphi hospital along kethi dolo, ajat dolo, kadokave dolo, lahai dolo. Ta kadokave bus ihum masi avedetlo. Apran nam nangkok. Thang abangke apap kave, adai kave arat. Asonsi apran nam nanglo. Lasi aphi thu piju piju pen neli methang mata lungsemarlo. Laso historical evidence, laso Karbi and Dimasa kacharvo punoi, UPDS lapen DSD kacharvo ajoine punoi. Dak Diphu along tame menang anin ke camp dolo, relief camp. Laso relief camp aphuthak tame nelitum kasu epakpak langbong, harlung epakpak tame van nang pusi neli methang masi halaso ahut tame neli halaso KCS a president lo, Guwahati along masi nelitum, India along, kali Assam along film actors, actress lapen kadokave atum aphan pangrumsi hadak. Dak Diphu along halaso ahut abangke Janata Curfew. Ta ajo nelitum vanphlut pen aphi, nelitum along along nangvurlo, Dongkamukam pen nanglo kadokave dak Diphu along tame, along along camp nelitum rong dam. Diphu along masi nelitum Janata Curfew do tame, nelitum cultural function bidunlo dak KCS ahin pen. Lapen all Assam actor, actress kadokave atum pen. Bidunlo puthot ni abangke, Janata Curfew ta avedet thangyang. Halaso ahutsi KCS ahut ahin pen ta nelitum laso a-rule enponlo. Lapen ningduk alam ke halaso ahut puthot alamthe pi vangthuilo na. Labangke Assam government ahin pen laso jitu thang be adai kave arat Karbi punoi Dimasa punoi Karbi aphan de de puta thilo puta thilo. Along along a ghotona pini lang pulo tangte. Dak pu Diphu adung sitame hala Kheroni along pini sitame lason dolo. Lasi ajat noi halaso ahut government a conspiracy ini be adai kave arat atum. Masi government ahin pen isi commission pangniji pu alam ta dolo, magisterial inquiry ta pedoji pu alam chechaklo. Ta halaso aphi pen chechakdet pen aphi abangke paper media hitam laso nangklang. Te Hemprek kehang ajoine, UPDS ta Hemprek si kehanglo choklo, non ta chiklo ta plengple lang. Lasi nelitum aphisi kachiningri abangke lahenlo, labangke hile kaman atovar mute la rat thurpak pen Hemprek kehang kachesong abangsi ahok atovar. Lasi nonpu sitame nelitum ASDC, KSA, KNCA kachesong pon aphan sitame nonpu sitame nangkethak. Laso abang ajakong dopik, objective government ahin ke doveklo, ta laso pen sitame kaprek kaprek asong atum sitame neli chiningri par, Hemprek ma Hemprek a-issue aphuthak abangke ilitum unitedly isivet do pensi ilitum abangke government aphan abangke ilitum pressure pinangpo, pidap ponrap nangpo. Lapen isi abangke clarify lo dak masi neli press statement Chiklo jonni jonthom aphi neli pilo. Laso press statement nangkeklang abangke Chandrakanta Terang keningje abangke tuan Article 244 abangke scrap det nangji tangho, pavedet nangji tangho pu. Laso abangke pachethang tam nang do. Lasi laso abangke nanglitum hakhi dolo, labangke neli lason keningje longle. Neli keningje abangke scrap nangpo ahok, tebonta hitame laso isi a-process. Assam Karbi Anglong Autonomous Council hemprek nangpi un-elo. Seta initiative nangpo. Nelitum chiningrilo. Assam government hitame hemprek nangpi thekthe, 244 nangpi un-e. Labangke alangtum isi initiative nangpo, laso hemprek aphan, autonomous state aphan. Lasi dak Assam along abangke Karbi Anglong do-an ASDC, KSA, KNC ke dolo, la anpar hitame APHLC punoi, ba kaprek kaprek Congress punoi, BJP punoi, kadokave asong lake rat a-issue lo apot ilitum autonomous state 244 pulo tangte lahelo. News report, Karbi Anglong Live. Dokmoka Kiri Rongphar arong amekar Longbiram Ronghang lapen Moina Phangchopi atum asopo Monus Ronghang arta 13 aphan ape apo adon arap atum kachiri along nangcherapdunvek tha pusi kachiningri pon. Dokmoka Police Station keparlo Dokmoka Kiri Rongphar arong amekar Longbiram Ronghang lapen Moina Phangchopi atum asopo Monus Ronghang arta 13 kedamtang Phre niphai 15 arni hem pen konane barjoi pen puthot hem nangcheleledet ajok apai apo adon arap atum do thekthe, sang thekthe, cho thekthe, jun thekthe si mekri meklang pen bangso oso aphan kachiri. Labangso oso aphan kiri pen kepalongji aphan solangdo Karbi Anglong arat atum ta nangcherapdunvek tha pusi ape apo lapen adon arap atum ahin pen kachiningri alamthe chepaklang pon. Athe bangso oso alam ta ningje thekthe lapen ano ta asap ingthongchet puta than pon. Lasi bangso oso aphan ke theklong abang aling sitame 9365756054 lapen 7099533401 anumber along birta kepiji aphan ape apo lapen adon arap atum chiningri pon. Aphrang barikha ahut kosonson tong mathane lapen korte te damruk ahut ephoi dolo. Lake laso ajo along loklo, laso ahut abang mate la korte te damruk an hem chedam pulo along kaprek damrong. Amat bang thekdun lok amat khangdun ranti lo. Nang birta amat chelong doklo. Inutvet ma laso oso kebar hem pen? Non ke kebar ke dak pen ke inutvet si kebar. Anke ano ta heloving amat chechinidetlo jo. Tuve ta vangvedetlo. Tuve ta vangve, pini anta vangvedetlo jo. Kapi apo ke amekri jang thangthung lo lasi. Pini ke kopi apotsi hem pen kebar ik? Kebar ke nelitum ta chechinine, hajira dunruk lo. Pini pu kejui dam pu ma mate? Lasonsi mathane, mathane hem dam pu tong mathane kadon arap hem ta cheleledet amat. Kematha dam bidi jut hem pen koklo. Pini kangchek lason ave, hem lapuson do ma? Ave bok. Hem pen ta he. Ajat abheyar ta ave. Mane hala soket bung plang tong alang achephere tong damtap damphro rat ma pu choran velo. Tame kangchek kether lapuson ke ave di? Api apo ta bang ave, nelitum ta neli bang ave, aphisi damjuilo. Anerlo ma kedam? Anerlo. Tumi ila 1 baji alom, 2 baji alom si dak pen hem pen kebar bon. Nelitum ta chechinidetlo ke tuve kam suti det kechevang ke avedetlo. Amat ke tuve ingtingpiklo ho, Dokmoka alom ta chiri damlo, chetheklongledetlo. Arve hamdet apor ko-an apor ne apor chechinidetlo don atum. Lasi nahok le dos tame. Laso oso alam ta ave, aki ta ave, ano ta heloving. Nahok le dos tame nangtum theklong pulo tangte laso along nanglo tha pu alam lo mane nangchingki pira ne thondun kok tha puti don atum. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang constituency keparlo Bhelapara havar along Donrap aterang atum pen chepatirpi ponsi non nangkeleji niphai 15 arni ok keparhi kachepate kepaman ponji aphan chesik pon tanglo. Ok keparhi ning kehang atum aphan isi birta keme nangvanpilo. Karbi Anglong Live pen pini labangso birta nangkevanpi lake West Karbi Anglong District arlo Rongkhang constituency keparlo pon Bhelapara havar along Donrap aterang atum pen chepatirpi ponsi non nangkeleji niphai 15 arni porphai 9 pen ok keparhi kachepate paman ponpo. Labangso ok keparhi kepaman ponji adim aklong along an angton alam kachiniji aphan nelitum apherangke pen kahumri dam alamthe arju pon sinang. Acha, kardom Karbi Anglong Live kelang arat do-an atum aphan sitame kardom pipajirlo. Non neli kedo lake Rongkhang constituency arlo, Belapara pu havar alongsi dolo. Jasemet pini neli dak nangkahumri alamthe abang lalo. Non kevangji niphai 15 arni je lapusonsi ok kaparhi, lapusonsi competition lo, laso bangso fishery along padoponpo, lasi labangso adim along jasemet la Donrap pu atum pensi chepatirpi ponsi dak labangso ajaimek, labangso saideng ponlo, lasi Karbi Anglong arat do-an atum sitame jasemet dak nanglitum akejoi kali, kechengsi nong sitame nongnam thepik, lasi nanglitum ning ehang atum an sitame dak nangchepatedun tame arni lake niphai 15 arni lapen ok sitame thepikpik, jasemet ladak ok lini linthom linpho kepleng an ok sitame do ladak, lasi nanglitum ning ehang atum an sitame ladak nangchepatedun tame a-fishery ta lahenlo lapen adim aklong abangke Rongkhang constituency arlo lo, Belapara pu ahavar alongsi dolo. Lasi mo nanglitum ning ehang atum an sitame ladak nangchepatedun tame lapen nongnam abang mesen mesen do lapen consolation prize an sitame ladak do longponji. Lalo lasi nangtum ning ehang atum an sitame mo labangso arni niphai 15 arni dak nangchepatedun pen je nangtum methang akupai nangchelang un tame, jongsi nangtum ok kethepo long pulote alin ong muchot pulote nangtum kechengsi nong sitame longpon. Jasemet bangso ok keparhi kachepate kepaman ponji aphuthak Donrap aterang atum pen Karbi Anglong Live aphan angton pen nangkepachinidun thu alam sitame non ilitum puthot angton pen alamthe arjupon thu sinang. Pachini kehang alamthe ke lapu helo. Non kevangji November niphai 15 ba 15 November. Ladak ok kaparhi kachepate doji. Adim ke lahelo. Lapen nanglitum ok ta kethe ta theklong pothailo. Lasi lin ok, ijon ok pen lini ta do. Lapen grass carp ok ahi ke, lapen bukhua ok, lapen briquette carp lahai ke ong enai sita pua pho pen aber ke avedet a-ok ta do. Acha, acha. Lapen athak si kedo. Sa labangso competition nangli kebi ponji along jasemet nong-e abang koson son lo than-ik si ma? Nong-e ke ladak komatsi akethe nai kelong abang ma ke 25,000 pulo. Okay. Lapen adunthu abang ke 15 pulo. Lapen kethom nong-e abang ke 80,000. Lapen laso along consolation do, lake bang pho aphan 110 si doji. Lapen ladak rules and regulation ketok do. 120 pen athak jongsi ticket jor unlo pulo tangte, la kadokave along ta nong-e along bade cash prize abang ke pe-ong muchet chet po pusi. Join fee abang ko-an lo nangli? Join fee ke 1000. 1000 dei. 1000 si. Men kachethap anam sika 1000 pen nangli kopai chelangdun ikra. Kechengsi anong-e 25,000, adunthu anong-e 15,000, adunthu anong-e 80,000. Lapen kekom muchot anong-e sitame ok keparhi atum aphan kethik pon tame do. Lasi nangli kopai chelangdun ikra nong-e chepalongdun iktha. Adim lake Bhelapara, West Karbi Anglong District. Nanglitum angton alam kachini thu longji lapen men kachethapdunji aphan screen along kepaklang pon contact number 9101336811 lapen 9401015534 along humri iklote klardak alamthe long ponpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Chokihola havar Sarthe Tokbi arong amekar Joseph Tokbi apiso Merina Ronghangpi arta 45 kedamtang Phre niphai 11 arni kangsam apor porphai 5 ra chitim apor hem pen barjui pen Phre niphai 16 arni anta methang ahem chele damdedet. Badu le Merina Ronghangpi aphan theklong abang sita birta nangpitha pusi choningri pon. Karbi Anglong along arnivang ta penanso kachekak bang apiso pen bang apenan kekatrap atomon kejap ajur tanrak ang-ang along Karbi akhei atum along ta aphi ong lason atomon langno kejap nangbatbom. Laso ateng pulote kopi manji. Chokihola havar Sarthe Tokbi arong amekar Joseph Tokbi apiso Merina Ronghangpi arta 45 sose Phre niphai 11 arni pen methang ahem pen damjui. Pini arni anta methang ahem chevangvelang. Merina Ronghangpi ke asomar ta bangphli lo. Sopinso bangkethom lapen arloso oso inut. Joseph Tokbi kedamtang penang an arni pen Merapani ahavar alongsi sai chongda damjui seta Durga Puja amat niphai 8 arni pen hem chevangjuilo. Seta niphai 11 arni ke ahok alam chelongsi arjulo. Laso ahut Merina Ronghangpi abang apenan Joseph Tokbi aphan ahok alam chethandetlo. Aphi ke laso pen aphi asopi ake bisi aphan ok karengno hem mek pajangjoi aphi hem pen damjuisi non ke manghu pronglo. Prapjin pen methang ahem puthot kachevangthuji aphan Merina Ronghangpi achor Joseph Tokbi asomar atum lapen adon arap atum kachiningri pon padosi kiri along nangcherapdunvek tha pusi mekkri meklang pen kachiningri padopon. Nangli men son e ho? Neli men Joseph. Joseph. Tokbi. Joseph Tokbi. Arong amen ke? Arong Sarthe Tokbi arong. Sarthe Tokbi. Chokihola lo kedi? Chokihola lo. To nanglitum akeduk kesung aputhak son pen? Keduk kesung lapulo ti sar atum. Mane neli kam damjui. Merapani. Kam nangdadun noi poma neli pangdunjui. Mane neli chinine. Amat non puja po po hore bang hem vanglo. Hem vanglo. Dunjui long ke hem ta do bang ta ave, osomar pen la neli muan vet do. Klem pi bang ave, lasi neli ta dak dokoklo. Lama neli ke hem si he. Neli le he. Ta la dunde aphrang ke kopine hem isi penan song bong si bong pujat ke ave kedi. Neli mu ke kechok ketheng puta ave, kangchek puta avelo. Ke amethang non bang kaning hang kepapleng pon vet do. No. Class 4. Kalang ma. Kopi amen ke? Joseph Tokbi. Kopi amen ke? Merina Ronghangpi. Nang ok reno pu melo ma non ke? Me hoi hoi lo. Me hoi hoi lo. Oh, nang dawai kecho ma? Chuche. Chuche. Oh. Ante nang pepe aphan koson lo pu ke? Hem che-ong ipetong pu ma? Chingtung ong lo ma? Lapen theklong abang aling seta screen along kepaklang pon 7896802114 Joseph Tokbi anumber along kepachiniji aphan ta choningri ponthu. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Terem Kro arong ajibi Bidya Sing Kro ahem arbung along hako ko pen angthun rongrup kepalanaji aphan sar angthunsi ako sar kacheso ajaimek kedengpon. Laso amei along Kra Havar Rong Asar Amei Nilip aro atum pen kongchunbang Davidson Teron, Financial Secretary Dorsing Kro lapen ke-ongdung Vophong Asar, Chinthong Asar lapen ke-ongdung a-GB atum chetongdun. Lapen ke-ongdung a-SGB atum ta chetongdun. Laso sar kacheso amei along Muniram Teron, lunse aman pen chetongdunsi ahirjume ta hangpitekang. Lapen vomut vokan ta lunse Muniram Teron pensi langpon. Lapen vomut vokan ta mesen pusi lunse Muniram Teron pen thanpon. Lapen mei kejut ahut anta lun pensi lunse Muniram Teron pen pajutpon. Lapen non sar kecho atum ke Jisu Khristo aphan kekroi adhorom apotsi ajat asai le klemji seta Arnam pen hirjume longnangji pu pen ajok Deacon Boron Singnar pen mei chepahemphuponsi rat pen lun ison Karbi alun athui along pen number 6 Recho Thepik Vangra pu alun pen mei chengponsi GB Bidya Sing Kro aphan rat kachetong an pen Arnam ahirjume hangpitekang. Lapen lahin lahin Arnam alam pen ning kepathetekang ke Reverend Father Romanson Kro, Korin Believer Eastern Church pensi ning kethe Arnam alam pen thansi mei mesen pen pajutpon. Sai chetiki nai kadokave kejapon le nabang alangliphansi arpu pekponlo. Lasi aningkan ongdung, suri suri aningkan pardet aphi seta non ilitum Karbi akhei atum ke halaso angthun ave chingthum bomsi pini sar kebat lapen sar keso pu lason ta klempon nangkoklo. Lasi pini dak Nilip constituency along, Chokihola along la Terem Kro lo, aphrang Terem Kro arong pulo, sitame alangli akai dam-etlo, lasi non aphi ove atum la Bidya Sing Kro aphansi sar keso angdeng pini pemanponlo. Lasi kadokave rong asar, rup asar lapen Chinthong Recho, Ronghang Recho, sar barim, Vophong asar, Voni asar atum pen kadokave chingrumpetsi labangso aman apeng, labangso arong kepathirji pachalomji aphan pini pen arpu pektekanglo. Nelitum Terem Kro arong ove phli nangkechok an labangso sar keso angdeng klem longlo, lasi ha British ahut pensi sar kelongdun arong lo. Lasi non tumi pini le sar kelongdun lapu kali. Lasi pini nanglitum media atum athengno neli kaningje dam kangtung ta lahenlo. Itum Terem Kro arong, rong asar kechepachini thumi mate rongbe rongthak sitame kalang lake rong asar binong pu lapen nelitum aphan nelitum ta kachetengne ba kachechinidunde lapusonlo. Lasi nelitum labangso arong sitame vophong voni asar pusi nelitum aphan kethe keding atum mate kesar sar atum nangthansi nelitum labangso phurkimo non kachechini dam kangtung. Lasi kachetengne rem, kachechini damde rem adim an kachini dam thumiji ba non ove kimi atum sitame la sar kesung deng lapen keklem pon nangji angkung kopuson nelitum lasi kethe keding mate nelitum sar atum aphan advice en ponlo. Lasi alangtum nelitum aphan bidi sore nangpidunsi pini labangso akam mate labangso ajaimek nelitum deng pon longlo. Lasi nangtum aphan kurvangthu choro parpiklo. Lasi kevangjilang apor arongtin sitame lahai asai amuton keklem ponvek nangji ke kenangsotlo pusi neli ta mathadam. Lapen ilitum ove, non ove kimi along sitame ilitum jutang abang keklemvek nangji pusi neli ta mathadam neli. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Lun lamthe tomo penta isi khei aphan kemesen anong-e mate methang aphan kemesen atovar paphrang un. Lahai aputhak arsikjit pen mathaponsi Angtong Musical Society lapen Karbi Film Artist mate KFA atum pen cherap chetusi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale padoponlo. Phre achiklo niphai 16 Thelang arni, arni kangsam porphai 3 apor pen Idol ameiphu Mongal Rongpi lapen chunbang Prosen Phangcho atum chepahemphu ponsi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Angtong Musical Society pen kachepatirpi pon along Karbi Film Artist atum cherapdunsi Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale padopon. Grand Finale along Bidya Sing Hanse, Protima Tokbipi, Akshay Sen, Alisa Ingtipi, Gautam Timung, Birtika Rongpharpi, Anupama Khati, Khushbu Raman, lapen Rosni Dey kadokave bang sirkep atum chepate pon. Lapen judges Sarthe Rongpi, Tina Teronpi lapen Bari Rongpharpi atumsi ingkrung ingsai ponsi mesen pen grand finale amei peman ponlo. Lun kelun neli ning hangpik. Aphrang pen te he, amatsi lapulo kecheng pen dunlo, amat jo nang select ponbom dunbom, lasonlo jo, amat non final an ta ledun ke ledun roklo. Si non kelongdunji kelong-un-e abang chinidetlo, neta bor-idun langlanglo. খুব ভাল লাগিছে, জাজমেণ্টবোৰ বহুত ফেয়াৰ হৈছে, আনলাইক মানে কিছুমান কম্পিটিশ্যনত লাইক পাৰ্চিয়েলিটি কৰে, সেনেকা কৰে, বাট ইয়াত এনেকা নহয়, বহুত জেনুইন হয় এণ্ড ভাল লাগিছে। চব পাৰ্টিচিপেণ্টছে নিজৰ বেষ্ট দি আছে। এতিয়া আজি ফাইনেলছ হয়, চ' let's C results কি হয়, very excited. Pini labangso singing competition along nelitum kethek ponlong abangke Karbi ariso ejang pen chenglok kaprek kaprek akhei ariso ejang atum ta do. Lapen kelun thek atum ta dolo, jume sensanlo. Sitame neli kethek damlong abangke bang akhei asomar atum kelun ase kejume labang nelitum thek damlong. Lapen ilitum Karbi ariso ejang atum sitame alun kachongvaidun abangke mesensan. Sitame kelun abang ase angdi ate-ot lahai abang asap sap sap kasiksak thek ponlonglo. Lasi lun kelun abangke choklim nei mate thekser nangji pulote ahoklo ove kimi atum Indian classical music abang kenangsot. Nangli harmonium pen le charlinon, guitar pen le charlinon, keyboard pen le charlinon, classical abang charlivek nangji. Lapen labangso anong-e lake kevangji Phre achiklo niphai 21 arnisi pajirponpo pusi Idol ameiphu Mongal Rongpi pen than pachinipon. Ke nelitum pini si grand final lelo lapente prize distribution ta kipiji pu laso alam kachingvai do. Lapen chief guest ke ilitum kachinghon-ai MP Amarsing Tisso aphansi nelitum chief guest kehang alam do. Sitame alangli Delhi along alangli kesodak akam do ajok si pini vangdedetlo. Lasi nelitum aphi chingvai thulo, lasi non abangke non kevangji 21 October laso arni abangsi nelitum prize distribution ceremony halaso si ako program pado thukokpo. Lasi halaso arnisi pini ke la participant atum an kechepate kechepadu lasonsi ilitum paman ponlo. Lasi pini kechepate labangso a-result abang ta nelitum 21 arnisi tangdak ponpo, halaso arnisi nelitum certificate, trophy, lahai sitame nelitum chief guest ahin pensi nelitum pajir ponpo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.